Kunuki Shabila Sili Kakwa Jesucristo, Osi Baum San Juan. Abane Jesús ko'osash ben ditzul olivos, toch eklah que kulak wichik sarochoch Dios, uchishunil litenamit que kulak rikin, ki kohlak ut ki okchish solbale, tochanak eblach tzib ut eblach parisei, que shkamrik in Jesús hundi ish kitaumank, chakchish mushpalish sumlachik, que shakap sayibech ut que shtiere li Jesús. Atsolonel, liish aish khatau chakchish mushpalish sumlachik, Lach Moises kishke kataklanki salin chara, shkam sinklep chipek ebish khoke ain raad aruna katye. Kishtiain tial reish tial bal rish, reish taubal arute shchit kwi, au ki Jesús kishkutsupri, ut ki ok chitsi bak sa choch, rikin ruukhruch, ebaane kishpatzjare, hokanak, kishaklik ut kishtiare. Ani erela esh magashmak, Aansh kutak lishben pek. Ut kishkutsu kuchikri ki okchitsi baksa choch. Nakira biliatinain kishtikip elk chishkun kale. Shpinkwae blichek elkwink. Tohretal nakke elk chishkunile. Ut li Jesús ki kanak shkunes rochben li ishk li tohshaksho sa ishjibech. Kishaklik li Jesús ut kishtire. At ishk, warkwankep. Mama anishk eok akwe sa tokpamak. Kichak okaan. Mahon kakwa. Ut li Jesús kishtire. Chimukulain tatinke sa tokpamak. At yuut chalen anakwan matmakok chik. Ratin likakwa. Jacob, Jasas, Lima.
bini krus siya kekwe. Anak Juan ti manulak wako. Jagoy jasas lima.